Tëëdi, tëëdi, tëëdi. Truk di̱i̱t mɛ jɛ ŋäl a jiök i̱ ci ŋa̱t di̱i̱t a thuɔ̱k i̱ ci dara da ni cɛ misuse ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn live video in ti̱ti̱ni. But mi wee ŋä naŋ nhiam bä kä thilɛ liak. Jɛn ɛn nyi yien live video cieŋ nɛy jɛ. A dhɔra kɛ tin tuɔɔk rɛy wec. So wa jɔk ta̱a̱ jɛn. Mi nan ɛn di la walɛ li ci mi cɛ cop cieŋ, but I think it is okay as well. Ku mi ci raan can jek ɛn dee raan bɛrɛ. Please go back. Ci ram rom ne duk mama. I hope jɔk lɛ dee internet du. Ko kan warning ni nɛn ti. Wal mi nan a go̱r ɣän nɛ ba nyɔk mathin cä min te lɔc nuɔri cä nhɔk. Jɛn a go̱r jɛ dee rɔ muni kɛ tam dee rɔ pal piny thin dee rɔ jɔrɛ. Nɛ mɛ ci kɔn bi luäŋ ŋuan mɛ lat kɛ mɛ nɛ ti gɔkiɛn ti ci ka̱ny ni kiɛn kä mi cualɛ la video ni ki ɣöö ca nɛ mɛ käp, ca nɛ mɛ käp ci kɔn bi luäŋ. Ci jɛn, but mi nan ŋ go̱rɛ wä nɛ nɛ ba agree kɛ nɛ diaal in ci ruac kä gaat nuɔrɛ. Nɛ mɔ ci kɔn dɛ gua̱c thin kɛ nan pan kɛ mɛ ca wä nɛ nɛ i̱ tëë kɛ peace, because peace, this peace is killing us. My people, nɛ thilɛ mi cuali peace ci ɛn cɛ nhɔk kɛ ci riak ci nuɔri kɛɛliw ca duŋ kɛ thilɛ mi cuali peace. Because peace will, ci kɔn peace ci kɔn a lo̱k. Kɔ ci kɔn nhɔk ni wä bi gaat kɔn bikɛ thuɔ̱k. But peace mi la gɔr kɛ mi ci kɛn a ŋa̱c in wä nɛ ni, they are, bikɛ a weak now, bikɛ peace bikɛ a nhɔk. Yo ci kɛn a ŋa̱c kɛ wä nɛ ni, nɛ mɛ bä ɛ wee in an a thuk kɛn a gaat nuɔri. Kɛ imagine kɛ 2013. Cikɛ na näk, cikɛ na näk, mëë cikɛ na guic kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r i̱ wëë. Cɛ rɔɔd lot, and then cikɛ peace nhɔk. Ci Gat Macar yɛ gat dee nyin tiɛni dee kɔn mɛni gat dee dee wi̱c cɛ kɛ bä naŋ, bä naŋ kä pi̱c kɛ 2016, which is, a jɛn gua̱a̱ wuc a lɔcdä thi̱n kɛ ɣöö thilɛ peace mi wä na thi̱n kɛ ɣöö peace mi wä na thi̱n kuɛn kɛ ni dee imäcni. Ciɛ peace. A gua̱a̱m mɔ, cua disagree kä my, ala ɣöö yiëë kä mi cikɛ duɔ̱ɔ̱r sɛn in a way mi ci rɔɔd lot. La ba jɛn gua̱a̱dɛ. Mɛ wä na cɛ na jiɔ ga̱a̱dɛ di naŋ ni kɛ li̱th kɛ pi̱c kɛn gaat diaal mɛn kä tëë kɔn. Cukɛ wä duɔth kɛ jɛn J1. Ko mi ɛ pi̱c mi thuɔ̱k ca dee kun dee kuɛn. Ɛn ɛ pan kɛ ɛ pi̱c mɛ ɛn mɛ cɛ guicɛ kɛ ni̱ni diaal ti guicɛ ni wä di ŋuan lar kɛn ɛ thim mi cuali. Ɛ pi̱c i̱, oh, just come, come, come. Yeah, you can come. Man mi di ni a Gatwec, good to see you. Good to see you, sister. Good to see you. Yeah. An ci lɔcdä tɛth kɛ nɛy ti ŋuan kɛ ɣöö ci nuɔ̱ɔ̱ri ŋuan ci kɛ riak about this kä ɣöö nɛnɛ this peace, there is no peace. It's a buying time. Thil ram mi lo̱k kɛ ɣöö bi na tekɛ peace kä South Sudan. Nobody say we don't want peace in South Sudan. But what if we look into it? Tekɛ peace mi ca mëë la̱t. 2016 mëë ci Riek Machar wä kɛ peace kɛ ɣöö tekɛ ɣöö inɔ tekɛ peace kä country. What happened? Ca nyɔk ni gaat nuɔ̱ɔ̱r kɛ thuɔ̱k. Ci Riek Machar bä nyɔk wä rɛy kɛ 2018. Until today, thilɛ mi cuɔl peace ca go̱r wee ni naan a ba yɛn kä jɛ. Kiir cɛ Riek cɛ fire, kä cɛ woc, kä cɛ lɛl di, and then it's keeping him kä ɣöö nɛnɛ bɛ use la ɣöö tool kä ɣöö bi naŋ a thuɔ̱k. Ciɛn bä lat inɔ kä ɣöö bi na use yɛ la tool. But then ci lɔcdä tɛth kɛ yɛn ka nuɔ̱ɔ̱ri diaal la ɣöö thil mi cuɔl peace because Kiir peace is not peace. There is no peace. Mi go̱o̱r kɛn peace mi bia permanent peace thilɛ ram mi nhɔk kɛ ɣöö bi gaat kɛ thok, but ŋun lɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä ci kɛn a ŋa̱c yɔc ci number gaat nuɔ̱ɔ̱rä mi di̱i̱t ci kɛn a thuk. Kä guic kɛn ɣöö nɛnɛ ba kɛ tiam thi̱n, and then bikɛ ben nhial kɛ peace. And then bikɛ rɔ kɛn nyɔk ɣöö group. Bikɛ rɔ nyɔk ɣöö nyɔk rialikä. Mi ci kɛn a ŋa̱c kä ɣöö nɛnɛ now bikɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä ku kɛn nyɔk thok. Ɛ yɛn i̱ do̱r dee thuk di. Jɛn thok dee lɛm lɛm nɔmɔ ni. Kɛ ɣöö gaat kɔn in na̱k kɛ cikɛ luc raar. Kɛ ɣöö ba kɛ lɔ nyɔk a lɔ kuɛth kɛ li̱th kɛ peace mi ci mi thilɛ mi jiɛk thi̱n. Why did that peace is not working? Mi pan kä yɛ bi cɛ group mi dee nɛy thi̱n ya wee peace i̱ wa ci ji̱ jɛ wee no. And then I was really mad at. But ci lɔcdä tɛth kä ɣöö pec ca nɛn min nɛɛnɛ kɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri kä ɣöö this is not peace, it's buying time. Ɛ wec mi thuɔ̱k kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö kɛ gaat ti canɛ kulɛ luth ni kɛ 2025. Män mi ciet today. Kɛ gaat ti canɛ nyɔk luth ɛ tämɛ rɛy lɔkä. Kɛ gaat da̱ŋ di. Ɛ ŋäc cɛn ɛ ɣöö tämɛ they are losing. Ci ri mi la ɣän a guic ɣän ciet mi lɛ diɛɛr bäkɛ cieŋ gua̱n kɔn di ji̱ ja̱a̱ŋ ŋɔk bi rɔal yak a ro̱l kɛn rɔ. Ko̱n ni ciɛŋ ɛ kumɛ is winning wun. Ba kä puɔth mäni wä kɛ mäc da̱ŋ di. Ɛ kiɛ ni kɛn ci kɛn dee pek ni kɛ mɛ ya jiök ɛ wä nɛnɛ wu kuɔny nɛnɛ. Ɛ kumɛ jɛn dee wä disarm ni kɛ kɛn White Army kɛn a wä kua disarm ni kɛ. Ɛ la Nuɔ̱ɔ̱ri in buɔ̱mdiɛn ɔ. Ɛn wä kɛ strong.